malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee nɛ ruac, dee nɛ jɛ liŋ. Ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi ca yieen mi ci mɛn diɔ̱k näk kɛ nyam mi tɔt mi te man ɛn rɛy mɛn ɛ tɔ̱. Kä ca jɛ yiɛn kɛ run ti cuɔp kɛ 105, ala run tin kɔn ti bɛ naŋ kä thi̱ji̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛ cop gua̱n thi̱n kɔn tin dee kɛ wä thi̱n. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ a gɔaa kɛ luɔtdɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ca wut mi ci mɛn diɔ̱k näk yɛn kɛ pek run ti cuɔp kɛ 105. Ca lat ɛn ɣöö ɛn wut ɛmɔ kɛn mɛn tin cɛ näk kɛ go̱o̱rikɛ kiɛ kɛ guar nyiet ti la go̱o̱rikɛ kɛ gat nyal mi tɔt mi pay dap mi tekɛ päth da̱ŋ diɔ̱k kä rɔ̱diɛn cɛ kɛ näk kɛɛl kɛnɛ man. Jɛn ca lat ɛn ɣöö la ciek wi̱i̱ a näk kɛ gua̱a̱th ɛn tɔ̱c kɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱th ɛn daan tekɛ rɛy nhɔkä. Ca lat ɛn ɣöö la ciek ɛ waŋɛ kä bɛ jɛ ŋuɔ̱k kä bɛ jɛ yak. Ca lat ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛn yan kɛ wut ɛmɔ ɛ ɣöö thilɛ nyam mi bɛ lɛ näk kiɛ thilɛ nyam mi bi jɛ lɛ nhɔk kɛ ɣöö la kɛ wi̱i̱ a näkɛ. Ɛn wut ɛ nɛɛk mɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Musa Musasizi, ɛ wut Uganda mi te rɛy wec kä Kampala. Ca lat ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2021, ruɔ̱n 2021, ca lat ɣöö ci wut ɛmɔ cua jɛ gɔany. Ɛ mëë ca jɛ gɔany, ca jɛ gɔany i̱ cɛ mɛn ti cuɔp kɛ dhiec i̱ cɛ kɛ näk kɛ gat mi tɔt. Kä cua nyɔk kɛ jek ben ɣöö cɛ ciek näk kɛnɛ gatdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua jɛ kɛp duŋdɛ ɣöö cu ram in la luuk kiɛ ram in da̱a̱n cuŋ kɛ wut ɛmɔ kɛɛl gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni, cuɛ ji̱ luɔ̱k cuɛ kɛ läŋ ɛn ɣöö ɛn wut ɛmɛ gɔany kɛn jɛ, Musa gɔany kɛn jɛ kɛ kac. Ɛn ɣöö Musa Musasizi ɛ gat mi thil gua̱n kɛnɛ man jɛn cieŋ ɛn wi̱c car. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua jɛ cu pälikä ɛ nath in kɔn tin ca luk ɛmɔ ca jɛ lat. Cua wut ɛmɔ cua jɛ jek ɛn ɣöö derɛ thil duer kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn täämɛ cɛ rɔɔdɛ ku loc ɛ nyɔk, cɛ mɛn diɔ̱k näk kɛ nyam mi tɔt mi te man, mi te man rɛy mɛn tin kɔn ti cɛ näk rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn wut ɛmɛ mi ca yiɛnɛ kɛ pek, cärkɛ kɛ pek tekädɛ kɛ ɣöö kɛ run ti cuɔp kɛ 105, mi nyoth ɣöö jɛn kɛ run tekädɛ kɛn diaal. Mɛn dee kulɛ lat jɛnɛ. Gua̱a̱r nyiee tin kɔn lar in yur kä naath kä wut mi dɔ̱ŋ kui̱ci, wut mi dɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ kua̱a̱ŋ ki wut mi dɔ̱ŋ te tek jiäk ti lätdɛ. Ca wee ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan in lät wut ɛmɛ. Wut ɛmɛ wa näk ɛmɛn, pi̱mɛ kɛ lɛlɛ kɛ di cieŋ ti jiäk diaal ti kɔ̱kiɛn. Kɛ gua̱th in nhiam ca gɔany ca guic ɣöö jɛn thilɛ riɛk. Ɛn täämɛ ca ku jek ɛn ɣöö cɛ riɛk ɛmɔ cɛ jɛ la̱t, ca cu guic ɣöö ba jɛ yiɛn kɛ run ti 105 ti bɛ te rɛy thi̱jiɛn kɛ kɛ, kä jɛn bä ram mi di̱i̱t, mi ci di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn cɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi nyuuth ni ɣöö ɛ wut mi di̱i̱t. Bɛ bi raar cɛ dɔŋ, mi cakɛ wä bi raar ɛn dɛɛr ɛmɔ. Kɛ run ti 105 cɛ thuɔ̱k kɛ run tekädɛ, kä yiey tin kɔn cɛ bath, ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ jääny bä tekä. Duŋni ɣöö mɛn ca jek kä jɛ ca guic ni ɛ ba jɛ yiɛn kɛ pek tekädɛ rɛy thi̱jiɛn kiɛ bɛ tekɛ run ti cuɔp kɛ 105 rɛy thi̱jiɛn, bɛ kɛ ni̱n thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn cɛ naath cɛ kɛ näk, kä thilɛ jɛ kä ŋuɔ̱t ɛn ɛmɔ. A jɛ lɛ dan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn kɛ run ti 105 rɛy wec kä Uganda kä Kampala. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi loc.